Assalamualaikum warahmatuhu, saleuem keu Teungku bak kamoe teuka. Nibak uroe nyoe tanyoe meunyatu, Bapak dan Ibu, festival seni seumapa. Seni seumapa bèrèh hana ban nyang diselenggarakan oleh Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Aceh, bèrèh hana ban nyang geutanyoe pandang, oh, di likeu mata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seumapa adalah sebuah seni tutur masyarakat Aceh dalam bentuk pantun. Tradisi ini merupakan tradisi lisan yang sering ditampilkan dalam acara walimah atau pesta perkawinan dan kegiatan lainnya. Seumapa yang artinya menyapa merupakan salah satu seni tutur yang dimiliki Aceh. Seni tutur ini dipenuhi dengan syair pantun yang berisi nasihat agama, kehidupan sosial, dan aspek lainnya, dan biasanya dikemas dengan bumbu jenaka. Lewat perhelatan Festival Seni Seumapa ini, Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Aceh berharap akan hadir talenta-talenta muda yang berbakat, yang kelak akan bisa eksis menjaga kelestarian seni seumapa ini. Kami akan berupaya untuk terus-menerus mengembangkan dan mendukung kegiatan seni ini terus tumbuh di Aceh, dan sekaligus berharap seumapa juga menjadi media penyebar informasi pembangunan ke seluruh rakyat Aceh. Akhirnya, kami mengucapkan selamat atas perhelatan Festival Seni Seumapa ini yang mengangkat tema The Power Voice of Aceh. Semoga Allah memberkahi upaya pelestarian seni keuneubah indatu ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, saat ini seumapa ataupun berbalas pantun dengan menggunakan bahasa Aceh merupakan khazanah adat Aceh yang dilakukan pada upacara-upacara perkawinan. Dan kita ketahui saat ini tradisi tutur seumapa sudah banyak ditinggalkan oleh masyarakat Aceh pada saat upacara adat perkawinan. Padahal seumapa dalam khazanah adat Aceh bukan sembarangan berbalas pantun, karena di dalamnya ada unsur perkenalan, tanya jawab, dan nasihat yang menggunakan bahasa yang indah. Nah, pemirsa, untuk itu dalam rangka melestarikan budaya tutur seumapa Aceh, Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Aceh melaksanakan kegiatan Festival Seni Seumapa Aceh dengan tema The Power of Voice from Aceh. Pemirsa, Festival Seni Seumapa Aceh yang dilaksanakan oleh Dinas Kebudayaan dan Pariwisata kali ini menampilkan lima grup dengan tema masing-masing yang sudah dipersiapkan. Di antaranya dari Sanggar Gelanggang Donya dengan tema Pembangunan, dari Sanggar Aceh Meusyuhur dengan tema Budaya, dari Sanggar Jeumpa Putéh dengan tema Syariat Islam, dan dari Yayasan Muassasah Finniyah Masaliyah dengan tema Umum, dan dari Sanggar Labang Donya dengan tema Vaksinasi. Pemirsa, kita saksikan penampilan budaya tutur Aceh Seumapa berikut ini dari sanggar yang sudah dipersiapkan. Assalamualaikum, tanglông jeunulang. Saleuem lôn tuan mandum peumirsa. Toe jiôh deungon toe adoe ngon abang, nyang sifeuet rakan tanyoe seubangsa. Nyang saboh nèk tu bak Nabi Adam, nyang saboh Islam, nyang seuagama. Nibak uroe nyoe ngon idhin Tuhan, keunoe lôn datang seubeuna jih rayeuk that acara. Keunoe ulôn jak wahé rakan, lôn keumeung ci peutrang teuntang budaya. Kareuna budaya geutanyoe nyoe bèk sampoe karam. Ata peurulang bak ureueng tuha. Meunyoe ka anco budaya tanyoe sinoe dalam, takot hai rakan jitamong budaya luwa. Nyoe, nyoe, salah lé. Maka uroe nyoe bacut lôn peutrang. Maka hai adoe badan lôn peudeungoe bak gata. Alhamdulillah ngon idhin Tuhan, dikeue lôn tuan ka na generasi muda. Nyoe generasi penerus masa akan datang nyang tem boh pikeran teuntang budaya. Kareuna budaya Aceh nyoe saheh tapandang, hana meunyimpang deungon agama. Nyo, nyo. Nyang keu bèk lalè hai adoe badan, lôn bri saran keu gata nyang muda-muda. Cuma nyoe keuh mantong hai adoe badan, meunyoe bak gata intan pakriban cara. Waalaikumsalam, lôn jaweueb rijang. Saleuem dari cut abang, jinoe lôn ka lheueh lôn peutrang. Tujuan maksud ulôn neuk datang. Nyo, nyo. Peu kheueh na halangan, walaupun na rintangan, teutap lôn troh keunoe meudatang. Alhamdulillah. Ka padum uroe u likot neu-SMS keu lôn neupeutrang. Nyo. Keunoe neuci datang, lôn jak tanyong meusikrek dua teuntang keubudayaan. Nyo. Le takalon jinoe nibak Instagram. Nyo. Dum agam ngon dara, dalè dipeuhah dada. Nyo. Teuma nyoe ata nyang lagèe nyan keu budaya Islam. Nyo. Jinoe lôn pulang nibak droeneuh. Meunan. Hai, rumoh Aceh warna jih hitam. Nyo, tamèh geupasang meubaja-baja. Nyoe hana tamèh, cit hana idong. Meunyoe neutanyong keu teuntang nyan teuntang budaya hai bungong keumang, nyo. Deungoe lôn bri saran hai dik keu gata. Nyo, nyo. Hai, budaya Aceh nyoe, nyoe pusaka moyang nyang ka lheueh geutinggai ka padum lama. Geukeubah bak geutanyoe, wahé rakan, geuyue bimbingkan bak aneuk bansa. Nyo, nyo, nyo. Lagèe cuntoh jih lôn bri cuntoh teuntang budaya. Lazat lazem, kayém keubiasaan. Nyan keuh boh nan geukheun budaya. Di dalam gampông cuntoh, bak ureueng khanduri na, bak pestaan. Ha, nyan pih saboh ragam teuntang budaya. Nyo, nyo. Geutagon teulimong, geuboh boh pisang. Nyan, meumacam-macam, meulaén desa. Na cit teunang yue baca pantôn yue meutak-tak tham. Nyan, bak seuni hai rakan geukheun teumapa. Dan budaya nyoe meumacam-macam hai. Nyo, nyo, nyo. Na khanduri blang, na khanduri paya. Nyo. Di sinan keu cuntoh wahé rakan. Nyan bèk sampoe keutinggalan geutanyoe, harôh tajaga. Nyan keuh nyan laén peulom hai bungong keumang jinoe bak kudong keumeujaweueb haba. Tajak u laweueng meulinteng pawot. Di jeuet simpang gajah di meurot. Keu teuntang budaya inoe tan eu tan lé göt. Nyo. Ureueng seubat lalè nibak HP dikalon cuntoh. Keu budaya Islam tan lé soe pakoe, keu budaya kafé ramé nyang hawa. Nyo. Keu bukti lôn peugah kisah lôn rawi, ta-eu bak TV ataupun tabaca bak korani. Dum malam nyata takalon dara ngon laki-laki. Nyo. Nibak wifi dalè seugera. Nyo. Soal mengaji cit tan dipike lé, soal Islami hana soe hawa lé. Meunan. Di cit tuan peutrang jinoe bak lôn tuan. Meunyoe tatinggong keu soal HP, seudeh bukon lé tijôh ie mata. Seulama ulama inoe ka ramé tan lé, hai dek boh até geutinggai donya. Ureueng that laloe uroe ngon malam. Dinang geuduek boh biatan geuduek bak meja. Nyo, nyo. Leubeh-leubeh lom na acara wahé rakan. Óh watèe malam acara sipak bola. Nyan cah na geuwèh-wèh sinan, wahé rakan. Geuduek poh-poh rantam sinan, geubeugok-beugok cakra. Sebeuna jih cukup that rugoe budaya nyan, sabab nyan atra Jepang keunoe ka riba. Cuma hana peue cit wahé rakan, nyang peunteng lôn tuan sampaikan nyang biasa-biasa. Contohnya, óh habéh buleuen, na cit hai rakan, nyang geukheun khanuri nyan geukheun geuseubut nyang buleuen tapa. Nyan, geuthon abah lueng, geupeuduek sinan, sika lagèe nyang reusam tanyoe Aceh Mulia. Maka meunan cit laén wahé rakan, meunyoe lam keusenian geukheun seuni budaya. Budaya cit wahé rakan. Na cit meuseujih geumeutak-tak tham geuseumapa nyan, nyan geukheun adat budaya. Maka nyoe gunci-gunci, patrol-patrol nyang ka geutinggai, Nyan wahai rakan, tiep-tiep bak geutanyoe ka geuyue jaga. Meunyoe kon geutanyoe generasi muda nyang jaga atra nyan, han mungken laén geujaga nyang tuha-tuha. Maka nyoe keuh uroe nyoe, adoe badan, bacut lôn sampaikan keupada gata. Peue nyang ka geupeugah oleh nek muyang, mandum atra nyan geutanyoe jaga. Cuntoh hai adék, jinoe lôn bayang. Nyan, tanyoe leubeh-leubeh lom di Aceh Besar. Nyoe cukôp piat tan watée kira. Nyoe, meunyoe bak khanduri uroe peustaan, sinan hai rakan lôn kalon ngon dua mata. Geuboh bu rungkôm. Oh, bu rungkôm. Geuboh lam pingan, geupeuduek sinan di ateueh tika. Oh, lheueh siap geuboh keunan dalam pingan, watée geuundang nyang kawöm keuluwarga lingka, geuyue cok sinan bak aneuk miet, kawöm peurempuan. Hai na cit nyang kawöm laki hai rakan nyang ngon tuha-tuha. Jadi nyan bu rungkôm nyan, nyan keuh geukheun saboh budaya. Laén peue lom hai adoe badan. Cuba tapeutang inoe keutiga. Tajak u laôt, takawé eungkôt, tabalot-balot pasoe lam raga. Dum takalon sinoe ka nyata, keu budaya hana lé soe hiro. Takalon rijang jinoe bak HP dan budaya bak TikTok. Ureuëng ka digok-gok peue nyang trang nyata. Deumi beudithée lé agam nyang gagah, boh dada dipeuleumah hana lé meuguna. Oh. Hai, meunyoe tasigong keu soal HP nyan, cukôp tapeurah, wahé syedara. Meunan cit laén budaya geutanyoe di Aceh nyoe teuntang peukayan. Nyan cit geuyue jaga hai rakan nyang dara-dara. Lam surat An-Nur nyoe sekali geupeutrang seubeuna jih. Geuyue jaga iman nyang kawöm dara. Hai, meunyoe di Aceh nyoe, nyoe nanggroe Islam. Nanggroe Pulang Iskandar Muda. Nanggroe that maju makmu ngon garang. Gara-gara Islam yoh saboh masa. Beuna tateupeue, wahé rakan. Nyoe budaya Islam nyoe geuyue tôb keupala. Ureuëng inong nyoe geuyue tôb ulée hai uroe ngon malam. Teuba hai rakan urat u luwa. Bèk na jinoe ka na alam meumacam-macam tangieng memang. Nyan, le that jak cok tiruan di nanggroe luwa. Dibuka ulée tangieng dijak teulanjang, ngon ôk pirang dicèt meuleuah. Maka nyan that salah lam huköm Islam. Nyan geukheun huköm budaya. Maka laén lom peue na nyang lôn peutrang. Jinoe beurijang lôn jaweueb haba. Ta-eu kheueh jinoe, wahai cut bang. Ureuëng jak u blang seumula padé. Meunyoe ka tan lé ureuëng nyang jaga Islam, teuntée ka reulée agama geutanyoe disinoe di donya. Karena memang geutanyoe peumuda dan peumudi generasi Islami, meunyoe ureuëng nyan tan dimeungaji, pakriban bansa geutanyoe singoh nyang akan datang. Nyoe, nyoe. Ka kheueh ék nan dari lôn, wahai cut bang. Meunyoe iéleumé tasudi nibak lôn tuan, bacut lôn peutrang dua krek haba. Bacut lôn peugah jinoe hai rakan, balé lôn ulang meudua banja. Masalah huköm, huköm Islam. Memang nyan geutanyoe di Aceh Darussalam sangat tajaga. Karena meunoe, wahai rakan, le that meunyimpang dalam agama. Jinoe memang contoh, lagée adik bayangkan. Lagée contohnya aneuk miet muda ngon aneuk dara. Ya kan? Nyang kon muhrim memang na cit iwèk-wèk bak jalan. Maka di belakang cut bang duduek, phang di likot honda. Nyan salah dalam huköm agama. Maka uroe nyoe hai adoe badan ngon até seunang keunoe meuteuka. Ingin kamoe bacut kamoe sampaikan, wahai rakan, teuntang budaya. Budaya nyoe bèk sampai leukang, seubab peunulang indatu bapa, seubab nanggroe Aceh Darussalam beutakeumbang beutajaga, tapasoe syariat Islam, bèk di u dalam neutamong budaya luwa. Oh, adoe boh até, adoe lôn sayang, inong ngon agam, tuha ngon muda, wahé adoe cut beudôh beurijang, nyata peunulang indatu bapa wajéb tajaga. Peue huköm, peue adat, peue kanun ataupun reusam, mandum atra nyan geutanyoe jaga. Bèk tapi reulée kandé buleuen trang cukôp that sayang. Sidroe pahlawan watèe peujuang saboh masa. Sabab nanggroe geutanyoe jajah Beulanda trép that hai rakan. Tapi mudah-mudahan hana ék didaya. Maka bèk sampai tinggai dinoe ubena budaya-budaya nyoe, budaya gob tacok tapeutamong dalam. Nyan rugoe hana ban, wahé syedara. Teuma peue cit, budaya droe jinoe beudôh beurijang. Bèk sampai mumang han lé teukira. Meunyoe ka ancô budaya droe di dalam, nyoe mandum nyoe hai rakan mandum ka fana. Cuma nyoe kheueh kamoe wasiet inoe hai rakan, walaupun lam karangan kamoe peugah haba, meunan seubeuna jih. Adéh han titek meuwèe di poh lam, meu-ie krueng kandang dilée meuputa. Maka uroe nyoe, wahé rakan, nyoe ateueh sambutan para pemirsa. Mungkin na salah dalam ucapan, meu'ah beurijang keu kamoe dumna. Tapi hajat lam até kamoe gleh kon wayang, ingin menyampaikan narit nyang beuna. Narit kamoe peutrok jinoe wakrak saran, wahé rakan, beu neuteurima. Beumangat até kandé buleuen trang, karena kamoe Hai rakan meukeuneuk gita, kana lôn nyoe pih jiôh lôn riwang, keudeh hai rakan u Jantho Kuta. Keudeh keuneuk woe hai rakan, kana lôn tinggai jih mak tagam cit sidroe saja. Nyoe. Maka, uroe nyoe nyang ka trok keunoe wahé rakan, nyoe kheueh nyang kamoe sampaikan, wajéb-wajéb tajaga sama-sama. Nyoe. Ha, kana hana tapeuduli lé mantong budaya dan huköm-huköm Islam. Maka jeuet atra nyan wajéb geutanyoe jaga. Kru seumangat, eu bansa Aceh nyang that sahéh wahé syedara. Gata hai dek sabe beugèe-gèe, beutatem patéh sigala budaya bansa. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, saat ini saya sudah berada di depan lonceng Cakra Donya yang merupakan hadiah dari pemberian Laksamana Cheng Ho yang diberikan kepada Kerajaan Sultan Pasai Aceh. Pemirsa, itulah tadi penampilan Seumapa dari Sanggar Gelanggang Donya dengan tema pembangunan. Dan semoga ini juga memberikan nasihat kepada generasi muda untuk terus membangun Aceh ke depannya. Nah, pemirsa, berikutnya kita akan menyaksikan Seumapa dari Sanggar Aceh Meusyeuhu dengan tema budaya. Assalamualaikum, lôn bré salam keupada rakan nyang maméh lagoena. Nibak uroe nyoe ulôn troh datang keuneuk ba khabaran dua krak haba. Bukon lé sayang lôn kalon bintang, jitôb lé awan tan lé deuh cahya. Nibak uroe nyoe wahé rakan, soai peumbangunan lôn peugah bak gata, kareuna peumbangunan meurata hana ban, jeuet tatuban kiban geubangun lé peumeurintah daerah Dista. Kareuna adoe dilée saboh jan, peumbangunan gohlom meurata, jinoe ka geupeugét macam sagoe, duson ngon peukan. Kon ka lheueh tatuban takalon nyata, jinoe haba bak gata lôn pulang, tatanyong rijang bak lôn nyang tan tateupeue lé gata. Waalaikumsalam, wahai rakan. Lôn jaweueb rijang ngon até mulia. Ya, gét. Nibak uroe nyoe droe ka trok datang, peue na khabaran keuneuk ceurita. Neupeugah laju, wahai rakan, bék sampoe lôn tuan gundah meurana. Ya. Bukon lé sayang takalon blang. Padé di dalam tikoh nyang ba-ba. Nibak uroe nyoe peue até dan maksud dan tujuan nyang keuneuk sampaikan. Neucihah meudua krak haba. Bukon lé sayang lôn kalon ladang. Ie di dalam dijih ka tan lé na. Ureuëng pula padé cukôp that sayang. Wahé rakan, padé abéh seureuta. Nibak uroe nyoe, soai peumbangunan nyang ka geucanang oleh peumeurintah nyang harôh tapeugét nyan cap, wahé syedara. Cuntoh lôn peugah keu soai peumbangunan, jalan licén lagoena, mangat diplueng keundaraan, inong ngon agan kon mangat geujak dua-dua. Hana lé susah gundah pikeran, kareuna peumeurintahan ka gét geuatô peumbangunan sinoe daerah Dista. Kon cuma keu jalan nyang na geubangunkan, laén rakan pih na. Bukon lé sayang lôn kalon blang, padé di dalam jikab lé bana. Laén lôn peugah ka nibak rakan peumbangunan rumoh sikula. Lawét tsunami kon ka dihantam, nyan peumbangunan ka habéh ngon tanoh rata, tapi jinoe ka geupuga rijang oleh peumeurintah nyang tasayang ka geupeugét teuma peumbangunan akhlak na sinan di dalam. Dalam rumoh sikula nyan kon na meungaja. Ureuëng ka mangat watée ujeuen tram, han lé basah badan, wahé syedara, kareuna ka geupeugét bangunan meutingkat manyang dan alat di dalam cukôp seudia. Rumoh sikula cuntoh Darussalam geupeugét rakan pat meurunoe agam ngon dara. Dosen ka mangat sinan meungajaran kareuna peumbangunan lagak lagoena. Nyang kheueh nyan lôn peugah bak gata, wahé sayang, jinoe kadang na laén lom jeuet tatanyong sigra. Wahé aduen nyang ulôn sayang, jinoe laén bak lôn tuan lôn kisah nyata. Gét. Buhu matéah jinoe langsong lôn tuka. Oh, nan. Boleh, boleh. Bukon lé sayang takalon tiwah, sayeuek ka patah lam uroe kha. Ka lheueh lôn deungoe haba droe peugah nyang lagak lagoena dari segi ceurita. Teuma hai Adong lôn keuneuk kisah. Ya. Dan lôn keuneuk tanyong seuntang ka barang keu agama dan peumbangunan dayah. Peue na lé raja geupapa dan geupeugöt ubena peumbangunan dayah? Peu kheueh dayah nyoe na geupapa lé raja? Ci cuba peugah lé Adong nyang lôn cinta. Bukon lé sayang lôn kalon bak nawah, dijih ka patah angén nyang timpa. Nibak uroe nyoe rakan ceudah, lé peumeurintah geubangon agama. Oh, nyoe masalah peumbangunan keuhai dayah. Oh. Nyan wahé rakan meutuwah luar biasa. Luar biasa. Geupeugöt peumbangunan manyang dum dayah dan seureuta geuruwah anggaran pih na. Jinoe ka geujok gaji di teungku dayah oleh peumeurintah, peuduli keu agama dan geupeugöt lokal meubanja glah. Inong geuploh surah mangat lagoena. Peumbangunan ka lheueh takalon lagak that dayah. Ya. Kon lagée lé sikula malah dayah nyang ka juara sa. Memang peumeurintah tanyoe cukôp rancak, harôh tapeugah. Wahé ayah, luar biasa. Cuntoh lôn peugah, peumbangunan nyang ka geuruwah bak badan dayah anggaran geupeuna, dilée jameun kon hana badan dayah. Tapi jinoe, ayah, ka geupeuduli lé peumeurintah nyang teucinta. Ya. Maka tadukong laju beubagah. Keunan aneuëk taintat, wahé rakan meutuwah, laju beusigra peumbangunan Aceh gét that leupah gét, wahé rakan meutuwah. Troh bak meunasah gét geupeugah. Anggaran geujok meujuta rupiah, bahkan miliaran, ayah, geunang geusuntik dana. Tinggai tanyoe peutimang pakriban ilah, bék na jeuet ceulah menyeleweng anggaran, wahé syedara, kareuna peumbangunan luar biasa geupeugah oleh peumeurintah nyan, wahé syedara. Bukon lé sayang mata uroe trah, tanyoe reuôh reuah watée tarasa. Meunyoe peumbangunan kon lé nomor 11, tapi jinoe rakan meutuwah payah keu nomor sa. Oh, nomor sa. Nyan ban. Cukôp that peumbangunan jinoe meurata leupah. Watée lheueh tsunami ruwah meubeudôh teuma. Meunyoe aneuk miet jinoe nyoe lagée hi, hana jituoh peugah. Kareuna tsunami tan lé meueuncit, wahé ayah, bukti tan lé nyata. Cuma nyang na jeuet jikalon bak museum tsunami nyang ka lheueh bangon lé peumeurintah, nyan kon lagak that leupah tapandang nyata. Jinoe rakan, lôn boh buhu maté ah. Taboh bak maté ang mangat tapeugah teuma. Bukon lé sayang lôn kalon blang. Padé di dalam habéh meucuca, kana beu ie raya jitrem beuklam. Ie meukuyam cukôp that raya. Jinoe haba bak gata lôn pulang. Tatanyong laén beuligat, wahé Taulan, mangat jeuet lôn jaweueb haba. Teurimong geunaséh hai Adong lôn sayang. Nyang ka neupaparkan ubena peumbangunan dayah nyang ka geupeusetujukan lé raja-raja. Ya. Teuma jinoe hai Adong lôn sayang, ka neuubah buhu maté an keu ulôn tuan. Bukon lé sayang lôn kalon poma. Uroe ngon malam sabe geumeujaga. Teuma hai Adong kiban keu teuntang adab dan etika, peue na geupapa lé raja-raja bak peumbangunan keu teuntang adab-adab dan etika? Bukon lé sayang lôn kalon awan, mata uroe trang, jitôb lé jih tan lé deuh cahya. Meusalah peumbangunan kantô adat nyan luar biasa, rakan. Cuntoh lôn peugah ban, nyan kantô MA. Nyan kon peumeurintah nyang peugöt bangunan, laén rakan pane donatur jak jok keu neugara. Kareuna peumeurintah jinoe mamé hana ban, inong ngon agam jeuet neupandang mata. Peumbangunan adat sinan macam geusuntik anggaran. Teuma tinggai rakan tanyoe nyang jeuet peuguna. Bék sampoe salah tanyoe seuleweng anggaran, nyan payah tajaga rakan tanyoe masyarakat biasa. Alhan peumbangunan laén, lôn peugah jinoe beurijang bak lapangan teumpat wisata. Teumpat wisata pih na geupike lé peumeurintah, wahé Taulan. Kon meunan-meunan peumeurintah di Aceh dista, kareuna brat that geupike uroe ngon malam. Nyoe tanyoe cit mumang han ék tagira, kareuna watée duek-duek inong ngon agam nyan asai kana tujuan meuhura-hura, tapi geupike lé peumeurintah dan Menteri Parekraf rakan pih na geunang geuba. Mamé hana ban, ka lheueh tapandang mandum beunyata. Binéh panté na peumbangunan, geupeugöt rangkan pat duek tanyoe agam ngon dara, supaya watée ujeuen hana basah badan, mangat tamakan meusukaria, adat taba aneuëk deungon rombongan, binéh panté tapandang luar biasa. Kana nibak uroe nyoe, wahé rakan, taaku beurijang peumeurintah memang luar biasa. Peumbangunan abéh mansaboh nyan. Contoh lôn peutrang, jalan tol jinoe kon lagak lagoena dari Kaju. Inan phon di timoh, wahé rakan, hingga keudeh tujuan u Sigli nyang geuboh nan Sibanceh, wahé saudara. Meunyoe tajak geutanyoe lancar hana ban, kareuna jalan nyan mangat jak lagoena watée taba moto meusrih hana ban, keundaraan pih mangat that bak taba. Kadang meujan-jan droe keuneuk cuba, wahé Taulan, jeuet neujak ngon lôn tuan mangat sigra u lôn ba. Watée takalon titi meutreun meu-ék manyan. Wahé rakan, mangat lagoena. Nyang kheueh nyan keuh soai peumbangunan ka lheueh lôn peutrang ka nibak gata. Bukon lé sayang lôn kalon manok agam, dijih beuklam ka seurapée suba. Nyoe keuh soal peumbangunan kon ka lheueh lôn peutrang bak gata. Mudah-mudahan beujeuet nyoe keuh saboh peulajaran ukeue Taulan, gata beugét tajaga, kareuna peumbangunan nyoe tanyoe nyang papah, wahé rakan. Ka seb seukian ulôn meuhaba. Teurimong geunaséh keupada rakan. Wassalam, lôn kheun saleuem sigra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, pemirsa, itu dia tadi penampilan dari Sanggar Aceh Meusyeuhu dengan tema budaya. Menarik, bukan? Tentunya banyak pembelajaran dalam seumapa tema budaya tadi, tentunya untuk mengingatkan kita untuk terus melestarikan budaya Aceh. Salah satunya seperti seumapa Aceh ini. Nah, pemirsa, berikutnya kita akan menyaksikan penampilan dari Sanggar Jeumpa Putéh dengan tema syariat Islam. Assalamualaikum warahmatuhu. Saleuem keu Teungku bak kamoe teuka. Ka ulôn jak neujiôh keunoe bak Teungku, keuneuk meunuju dua krak haba. Di langét manyang lôn kalon bintang hu, wahé Teungku, óh malam jula. Cuma nibak uroe nyoe geutanyoe hana jeuet taseumapa bacut beuék meujeuet. Kareuna hai Teungku nyoe beutateupeue budaya bansa. Betul. Lôn jak jiôh, wahé Teungku lôn. Jih dari gampông di Aceh Jaya. Ya, ya. Keunoe u Banda Aceh ka treb ulôn trôn. Nyoe keuneuk jak peuphom bak rakan-rakan seureuta. Kareuna nanggroe lôn kalon rata sagoe rata jeuet gampông, lôn kalon huköm laén ceurita. Beumacam bagoe keulakuan ureuëng nyang dalam gampông, peu kheueh Teungku Amphon hana lé sapeue haba. Maka lôn jak peutrang bak gata hai intan payong, nyoe beuneudeungoe pakriban nyang lôn peuphon dari peurtama. Sa dua lhée memang ka lagée langkah neuci meupeugah, lôn tanyong surah dua krak haba. Peue nyang hana muphom, bawai neupeugah. Jeuet mangat lôn surah beuitamong dalam keupala. Ateueh bak tampu na aneuëk gôt-gôt. Oh, breu. Ateueh bak tampu na aneuëk gôt-gôt. Ha. Ya. Ateueh bak rambot aneuëk kimpala. Nya. Memang na peue lôn tanyong bacut hai Halot. Peue? Nyoe watée lôn kalon, sang-sang ka han patot lé bak taeu rupa. Pakon? Aneuëk manok di meusu cap ciem. Ha. Aneuëk cem dik-dik di dalam cintra. Oh. Tapi bak jameun nyoe cukôp gura, wahé ya Lot, oh Lot, meunurot Maghrib, ya? Ramé that awak main chip ka. Oh. Bak jalan raya. Oh, biasa. Bak warong kopi. Betul, betul. Pakriban cara nyan, wahé rakan? Oh. Neujaweueb rijang. Untuk cegah maksud jih? Ya. Bukon lé sayang lôn kalon bang-bang, bang-bang terbang sideh lam rimba. Hana peue teupeungaruh teuntang keuadaan peumuda seudang meu'en lam donya. Ureuëng meu'en chip memang mita laba di sinan, kadang meujan-jan lalée bak papa. Meu'en dua phu dua cai kadang beumacam ragam, na cit seubahagian meu'en bak panda, na cit meu'en bak dragon, bak teugon-teugon ata nyan, meurumpok naga ijo hai rakan, 40 B dijok cukôp meurasa. Hana jiteupeue larangan Tuhan, peulalée mata di sinan rayeuk that desya. Maka generasi muda memang ka lagée nyan keulakuan, wajéb tatham geutanyoe seulaku ayah ngon poma. Han mungken peumeurintah ata nyan geularang meunyoe hana geutham lé ayah ngon poma. Kareuna paleng ék geujaga lé peumeurintah dari poh 4 seupôt sampoe poh 8 beungoh, wahé Taulan. Leubeh nibak nyan ureuëng ka geupike keu keuluwarga. Ma meunyoe hana saban tapike geutanyoe, wahé Taulan, bék taharab sagai bak peumeurintah untuk basmi nyan seugera. Meunyoe tan tapeupakoe oleh mak geutanyoe deungon ayah teusayang, nyan generasi masa akan datang rugoe leupah na. Rugoe uroe nyoe, Teungku hana that menyesai. Ya, tapi meunyoe rugoe keumudian, tanyoe keucewa. Nyang lagée uroe nyoe ka na keujadian beumacam di nanggroe Aceh Darussalam, ureuëng lalée duek bak meja, lalée meu'en chip, trok bak aneuk miet, trok bak ureuëng ka raya panyang. Beuneuteupeue hai rakan, rugoe hana ban droeneuh meudesya. Geukheun lam Al-Quran, "Lahum qulubun," até beupeutrang untuk geupeupandang bak teumpat nyang istimewa. Geujok mata lé sidroe Tuhan untuk geukalon hai beutrang bak teumpat Al-Quran ataupun teumpat-teumpat beulajar, teumpat-teumpat agama. Geujok punyueng geuyue deungoe teumpat-teumpat azan, geuyue deungoe laén hai macam. Lam Al-Quran lagée nyan ceurita. Laén peuneuk tanyong hai peumuda seudang. Lôn kalon droeneuh kon ureuëng bangai uroe nyoe, kareuna neuteupeue tanyong hal-hal keuadaan generasi bansa. Betul, betul. Beuraya bacut. Tapi nyang hireuen lôn jinoe, wahé rakan, nyoe ka macam piasan sang di sinoe di Banda. Pakon lom? Óh uroe Minggu, AU hana ban. Oh, ya, ya, ya. Dijak bak jalan, meupasang-pasangan, ka dimeuwa-wa. Oh, han meudaleh, ha. Ladom dijak duek ideh bak panté, hai rakan. Oh, buet. Teutapi, wahé rakan, nyan kai meuraba-raba. Oh, meunan. Teutapi, nyang han ék lôn pike, wahé Cut Bang, keu hana diingat keu Tuhan meubacut sigra. Oh, na diingat. Meunyoe na diingat, wahé Cut Bang, sang-sang han mungken lagée nyan macam dikeureuja. Oh. Ék noe mantong dari lôn tuan neuci jelaskan, wahé ayah lôn Murtaza. Tajak ulée lheueh Teungku meunuju Sabang. Betul, betul, betul. Taék kapai ngon feri raya. Ya, ya. Nyoe kapai nyang kana memang luar biasa, taeu ohong tajak cukup that teunang. Beutateupeue hai rakan, nyan adalah keulakuan nyang geutanyoe untuk jak wisata. Tapi nyang droeneuh kalon kadang nyang droeneuh pandang. Kon lagée nyan awak nyang keureuja. Neueu rot likot memang jaroe hana meuho lé ban 12 awak nyan. Ya. Kadang cit teungoh pajoh makanan, ataupun teungoh jieb ié saboh glah dua. Hana masalah asai bék dimat ho laén, wahé rakan. Meunyoe hana trang neupandang bék peuna-peuna haba. Kareuna meudesya geutanyoe ngon Tuhan, kareuna keujelasan hana taeu deungon dua mata. Maka uroe nyoe óh taeu inong ngon agam, dijak bak jalan droeneuh, di keudua wa. Nyan óh dijak dua wa, kadang ka lheueh peurnikahan, ka lheueh meunikah awaknyan nibak KUA. Tapi meunyoe uroe nyoe kadang neueu bak jalan, nyan kadang adék ngon abang hana masalah, muhrim, ha, hana haleue nikah, wahé syedara. Maka uroe nyoe nyang droen kalon trang, kon lagée neupandang kadang bak jalan raya. Sigohlom teujadi, bék ilée neupeugah bak media ataupun bak medsos pat mantong droeneuh obral. Kareuna meunyoe hana keubukti nyata nyan, bék ilée bak neuceurita. Meunyoe roh neupeugah nyan, bak medsos kadang tigoe-goe, kadang hana beutôi, wahé rakan, nyan ditudoh droen nyan adalah keusalahan IT udeb lam donya. Meunyoe keusalahan IT, bak polisi payah talaporkan, ya, jeuet dipeunjara, hai rakan, meunyoe bak salah pandang oleh droeneuh ataupun ureuëng laén nyang kalon mata. Bék ragu, bék bimbang. Nanggroe Aceh Darussalam syariat Islam kana. Meunyoe masalah peumeurintah cukôp gét bak geujaga keulakuan dum generasi masa akan datang ka geuarah sesuai agama. Kana huköm, kana kanun, kana reusam. Nyan ka awai geupeuduek lé ureuëng nyan bak dinas-dinas terkait, wahé syedara. Na dinas di Aceh khusus, hana di Indonesia, hai rakan. Lagée contoh, na padub boh macam di Aceh Jaya, di Aceh Sumatra. Nyan meunan cit hal-hal nyang laén nyang tanyoe kalon, tanyoe pandang, ka awai peumeurintah pandang nyan nyang bunoe nyang tapeugah lé gata. Maka jih singoh beungoh sigohlom tapeugah nyang macam-macam, bék ilée tapeuék, hai rakan, bak medsos ataupun bak media. Gohlom na jeulaih droeneuh, hai rakan. Nyan kheueh nyang laén peusan, peue na keunarang ci neupeugah deungon teukrak teuk haba. Tapi na bacut teuk, wahé Cut Bang. Peue lom? Ka lheueh lôn kalon trang ngon dua mata. Bék panyang. Ah, watée lôn eu. Ha. Cit ka lagée nyan. Ha. Teunyata di awaknyan ka didrop lé WH. Oh jih, ka beutôi. Pakriban neupeugah awaknyan meupasangan. Ha. Bunoe, hai rakan, meunikah dua. Ha, laén lam? Teuma nyang laén, nyang han ék lôn pike, wahé Cut Bang. Mak ngon yah jih. Oh, watèe rebong nyang bunoe han tém ngieng. Ha. Ban jeuet keu treng pané ék lom tahu dah. Ha, nyan. Nyang keuh nyan meunan. Ha. Wahé Cut Bang. Ha. Laén bak lôn hana bahan, wahé syedara. Oh, meunan. Tapi na bacut teuk, wahé Cut Bang. Ha. Nyang hireuen lôn tuan. Ha. Ha? Nyoe ureueng tuha pih ka laén cara. Beutôi. Jadi, kiban geukheun, wahé Cut Bang? Ha. Sinyak pajoh bu ngon gulée boh pi. Ha, boh pi. Ha. Ha. Punyueng meutik-tik teubang cintra. Nya, nya. Neuingat hai Abu umu neuh kaci. Nya. Keu dara putik pakon lom neuh hawa. Oh, meunan. Abu ka tuha, pakon teungiek-ngiek. Bah cungkei, eh? Abu ka tuha bèk lé teungiek-ngiek. Ha, ha. Nyan jatah Abu, jatah Abu Cik kadang cit Titiek Puspa deh. Oh, meunan. Memang watèe lôn eu, ha, cit hireuen hana ban. Nya. Kadang-kadang ureueng tuha nyan geuseumayang hana. Oh, meunan. Nyan 'oh seupôt uroe Teungku Keumang Bungong Piek, adi-adi klik teudeh bak pintoe rima. Kon masalah keulakuan lagèe nyan ureueng chik, kareuna bak geudidik jameun mungken hana lam agama. Oh, meunan. Meunyoe ureueng chik gèt geudidik dalam contoh dalam Islam, insya Allah gobnyan geupeuduek keulakuan teutap lagèe agama. Han roh teujeureumus bak keulakuan, generasi akan datang teutap geupeulara. Nyang lagèe ibu-ibu geutanyoe nyang na di nanggroe Aceh Darussalam, beutôi, gèt that geubimbing masa nyang akan datang dum aneuk bansa. Maka uroe nyoe bèk ragu, bèk bimbang teuntang keulakuan nyan ureueng tuha. Hana kamoe peupaneuk dan hana kamoe peupanyang soal keulakuan nyan ureueng tuha. Meunyoe gèt budi akhlak, budi peugeurti di dalam badan, seulamat iman akhirat donya. Ék noe keuh geutanyoe tadong dua, nibak uroe nyoe dua sikawan, singoh laén jan tanyoe meurumpok teuma. Meunyoe pat boh nyang hana meugeutah, Teungku. Pat peuneurah nyang hana meublé-blé. Ah, pat narit nyang hana salah. Melainkan firman Allah ngon hadis Nabi. Ah, nyang keu inan mantong nyang dapat kamoe sampaikan, boh jok boh langai nyang ka trok keu nyan. Uroe nyoe sigohlom tamarit pike beureumang-reumang supaya bèk meunyeusal 'oh dudoe, wahé syedara. Ék noe keuh mantong dari kamoe seumapa nibak uroe nyoe keupada rakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, yang Anda saksikan tadi merupakan penampilan dari Sanggar Jeumpa Putéh dengan tema syariat Islam. Ya, memang syariat Islam yang berlaku di Provinsi Aceh ini merupakan kekhususan untuk kita, dan untuk itu kita harus patuh dalam melaksanakannya dan merupakan kebanggaan bagi masyarakat Aceh. Nah, pemirsa, berikutnya dari Yayasan Muassasah Finiyah Masaliyah dengan tema umum yang berkaitan dengan kehidupan masyarakat Aceh saat ini. Pemirsa, masih ada satu penampilan grup Semapa lagi dari Sanggar Labang Donya dengan tema vaksinasi COVID-19. Alhamdulillah, rahmat bak Tuhan. Beutôi. Nyang peujeuet alam langét ngon donya. Seulaweuet saleuem ateueh janjongan pangulée alam Rasul Mustafa. Keu al dan sahbat dum seukalian, keu bandum jiran kawöm Saidina. Saleuem takzim lôn keu rakan-rakan beuseurta sajan para peumirsa. Izin beurayeuk keu ulôn tuan, syariat Islam bacut lôn keuneuk tinggai. Meukru seumangat rahmat bak Tuhan, até lôn seunang di dalam dada. Watée lôn deungoe haba bak Cut Abang, teurasa seunang di dalam dada. Leubeh nyoe jinoe nanggroe Aceh Darussalam tanyoe sayang nyoe, hai Teungku meutuwah. Syariat Islam kan beutôi tajaga? Ya, beutôi, beutôi. Ha. Óh lheueh nyan tapi cukôp that sayang, hai Teungku meutuwah, syariat Islam di nanggroe Aceh tanyoe sayang nyoe karab binasa. Óh lheueh nyan Teungku meutuwah, aci neupeugah, wahé syedara, meupeue keuh sabab ék jeuet lagée nyan dum aneuëk bansa, aci neupeutrang, wahé syedara. Aléh han titék, pucôk aléh lam. Pucôk krueng sawang, alue jih dua. Nanggroe Aceh nyoe, nanggroe lôn sayang, tanoh peunulang indatu. Beutôi, beutôi. Tanoh seurambi beuna tatuban. Syariat Islam dithée u luwa. Beutôi. Uléh seubab nyan hai adoe badan nyoe, agama Islam beukong leupah na. Beutôi. Dicong bak Asan na aneuëk musang. Dicong bak Meumplam aneuëk cempala. Beutôi. Meunyoe meunan ka Teungku lôn sayang neupeusan, nibak ulôn tuan pih salah pih hana. Allah geubeunci nyang peubuet larang, Beutôi. nyang turoh Tuhan nyang takeureuja. Beutôi. Tapeubuet suroh, bék tapeubuet nyang geularang. akhirat taulan geutanyoe asoe nuraka. Betul. Maka jih beuna tajak beuet óh watée malam. Betul. Beu-ék tapaham iéleumé agama. Betul. Bék gadoh sabe lam peurgaulan, keu agama Tuhan taingat hana. Betul. Meunyoe lagée nyan neupeugah, wahé Teungku lôn sayang, na bacut teuk peurtanyaan, wahé syedara. Nyang buet tapeubuet, nyang gleh hai rakan, nyang paleng peunteng that-that di dalam Islam peue takeureuja. Meubék keu salah tanyoe di dalam ajaran Allah nyang geutanyoe keureuja di dalam donya. Aci neujeulaskan, wahé syedara, peue nyang geupeutrang dalam agama. Meunyoe lagée nyan, hai adék badan, geutanyoe uroe ngon malam tajak beuet beuna. Betul. Lagée tapeubuet suroh nyang geuteugah, nyang larang Allah nyan bék takeureuja. Betul. Maka tuntut iéleumé peureulée kon wayang, nyoe pangkai tariwang u Yaumil Mahsyar. Betul. Meunyoe meunan neupeutrang, wahé Teungku lôn sayang, hana lé bimbang di dalam dada. Nyang paleng peunteng tapeubuet seumbahyang, mandum disinan jalan nyang beuna. Tapi na bacut teuk, wahé rakan, nyoe masalah hari-harian watée bicara. Seubab nyang peunteng that, wahé taulan, bék sampoe na keusilapan nyang jeuet keu dosa. Óh lheueh nyan na lom, hai Teungku, bacut teuk peurtanyaan dari lôn, seubab tanyoe nyoe peureulée peudoman. Peudoman di dalam kiban nyoe ka tuwoe bacut bak lôn neuk peutrang. Jadi peudoman untuk agama tanyoe. Nyan peureulée that-that dalam peurgaulan, bék na keusilapan salah bak Tuhan nyang jeuet keu desya. Nyang meunan, Teungku. Meunyoe lagée nyan, hai adék badan, geutanyoe uroe ngon malam iéleumé beutamita. Meubék that laloe ngon peurgaulan. Cukôp that sayang óh akhé masa. Betul. Óh teudoe teulah geutanyoe, hai adék badan, óh watée tariwang, sapeue tan taba. Na bacut teuk, wahé Teungku lôn sayang. Nyoe aneuëk nanggroe lawét nyoe, hai Teungku, le that meunyimpang nibak agama. Meunyimpang jih nibak peurgaulan dan juga busana, peu kheueh nyan geularang dalam agama. Na bacut teuk, hai Teungku lôn sayang, masalah aneuëk inong ulée tan ditôb di ateueh jalan meuriwang-riwang aurat luwa. Meu-ôk ka dicèt ka warna pirang, Teungku, peu kheueh nyan geularang dalam agama? Aci neujeulaskan bak ulôn tuan, kareuna di lôn nyoe kureueng peundidikan. Dicong bak jambée, himbée meuayôh. Betul. Dicong bak rambong, lutong jimeukat. Betul. Nyoe bacut naseuhat ka dari ulôn di dalam pantun, ka haba peuingat, lagée nyang inong-inong sôk luweue putong, betul, nyan di dalam huköm geukheun hareuem that. Betul. Di ureuëng agam pih sôk teuliweue puntông, teuôt beumusom u ateueh pusat. Betul. Teukeudi troh watée hana ija krông, ka sah adoe lôn bak taibadat. Betul. Tapi na bacut teuk peurtanyaan bak ulôn tuan Teungku, nyoe haki dari haba ulôn tuan. Nibak droen, peu kheueh na geularang tanyoe dalam masalah pacaran? Masalah meu-ék-ék dua meugandeng-gandeng bak jalan? Peu kheueh nyan na dihuköm dalam agama tanyoe nyoe Islam? Aci neujeulaskan, wahé syedara. Bah ulôn deungoe deungon seksama, bah ulôn peutroh bak rakan-rakan lôn tuan. Silakan, Teungku lôn sayang. Meunyoe lagée nyan adék neupeutrang, nyoe sangat geularang dalam agama. Pakon jeuet meunan, Teungku? Bah di ateueh honda boh bak jalan nyan, beupasang-pasangan ngon agam ngon dara, betul, ulée tan jitôb ngon ôk pipirang, ya, nyan ka ikot modern budaya luwa. Hanjeuet lagée nyan, hai adék badan, kareuna geutanyoe umat Islam geularang lé Allah Taala. Na peue na bacut teuk naseuhat, hai Teungku, keu rakan-rakan lôn tuan, ngon lôn nyang bak jalan, keurabat-keurabat lôn nyang seusajan. Neupeubri naseuhat bacut keu awaknyan, agar awaknyan ék meuubah deungon naseuhat droe, hai Teungku lôn sayang. Gunong Geurutée ka beukah teuga. Beutôi, Teungku. Dimeuleuet gajah ngon canggôk sirah. Beutôi. Óh abéh teupot Cahya pih ka glah. Betul. Seuramoe Meukah Aceh mulia. Betul. Ibarat tamsé bungong keureutah. Betul. Oh keumbang beukah dibeudôh cahya. Jroh dah. Barokon kuncôb bungong goh teuhah. Betul. Ijo deuh leumah loreng wareuna. Betul. Hana soe sangka bungong oh teuhah bèe jiôh leupah troh u Eropa. Betul. Sadarlah kaum rakan meutuwah, seuramoe Meukah beugöt tajaga. Huköm syariat bèk tapeubeuah. Betul. Murka bak Allah geupeutreun bala. Oh noe meumada haba sipatah, tanda muhibah bak kamoe teuka. Salah ngon silap beurayeuk meu'ah, teulanjur lidah hana sengaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, pemirsa, yang tadi Anda saksikan merupakan penampilan Seumapa dari grup Yayasan Muassasah Siniyah Masaliyah yang bertemakan umum menceritakan seperti apa kehidupan masyarakat Aceh saat ini. Tentu banyak pembelajaran yang bisa kita petik terkait bagaimana kita untuk terus taat menghadapi tantangan zaman dan juga patuh terhadap peraturan-peraturan agama. Nah, pemirsa, berikutnya kita akan saksikan lagi dari Sanggar Labang Donya dengan tema vaksinasi COVID-19. Assalamualaikum rakan sinaroe. Aduen ngon adoe, tuha ngon muda. Göt, göt. Tunong ngon barôh jiôh deungon toe nyang na disinoe nibak acara. Ya, betul. Horeumat rakan taulan sinaroe, tamumat jaroe tanda mulia. Ya. Nyoe dari sideh keunoe ka sampoe, nyoe tajak peugah dalam bideung geutanyoe geupeugah nyoe bah Covid, wahé syedara. Ah, meutuwah jok. Covid-19 nyoe keuh geutanyoe muproe. Ulôn hareutoe dua krek haba. Ha, ya. Mubèk lé panyang dilèe dari ulôn nyoe, lôn pulang jinoe nibak syedara. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan. Beutôi. Nyang peujeuet alam langét ngon donya. Ya. Allah nyang peugöt uroe lawan ngon malam, nyang peugöt awak agam lawan ngon sinyak dara. Ya. Nyang peugöt laôt deungon darat dum lat batat asoe donya. Beutôi. Nyang peugöt aras deungon kurusi bak nur Nabi sinan phon punca. Ya. Até lheueh tapujoe sidroe Tuhan keu janjongan seulaweuet tabaca. Jroh. Tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad nyang geubi syafaat lam padang mahsya. Göt. Teuma bacut nyang ulôn tanyong neukheun beukeunong laju beusigra. Jroh. Nyang masalah Covid nyoe pakriban neuci neupeutrang laju beuhaba. Beutôi. Ah, meunan. Nanggroe Aceh nyoe, hai Teungku, nanggroe tasayang. Nyoe. Nanggroe peunulang nyoe peugah Iskandar Muda. Beutôi, nyoe. Meunyoe bah Covid ka neuyue peutrang, deungoe hai rakan ulôn peunyata. Nyoe, neudeungoe, Teungku, neudeungoe. Hai nyoe phon Covid geupeugah kon dideh di nanggroe Wuhan. Nyoe tika peunyebaran bansigom donya. Nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe ka troh keunoe u Aceh, wahé rakan. Nyoe mandum atoran wajéb taikot seureuta. Oh, meunan, meunan, nyoe. Ha, nyoe ka dipeugöt suntik phon, wahé rakan. Óh lheueh nibak nyan suntik keudua. Suntik nyang keulhèe pun, wahé rakan, wajéb geutanyoe insan patéh atoran neugara. Nyoe keudilèe, wahé rakan, lôn pulang rijang lom nibak syedara. Nyoe meunoe, Teungku. Meunyoe meunan laju neupeugah, laju neupeurintah, neuyue peurintah bak geuchik, nyan vaksin hanjeuet hana. Göt. Vaksin nyang phon beuna jidalan, até lheueh nibak nyan vaksin keudua. Göt. Alheuh nyan vaksin nyang keulhèe nyan hanjeuet han bèk rijang, kareuna alheuh nyan jibi tanda nyang ka lheueh Covid, vaksin keutiga. Beutôi. Ha, nyan inoe neuci jaweueb peue sideh nanggroe droen peue na ka vaksin nyan. Meupeue seumangat rahmat meublé-blé, tunjuk lam até leupie lam dada. Oh, beutôi. Meunyoe hana divaksin rakan boh até, si péng BLT hanjeuet jitarék, wahé syedara. Meunan, meunan, nyoe, nyoe, nyoe. Nyan peue lom nan péng nyan PKH. Nyoe pun cukôp meukumat, wahé rakan boh até. Nyoe cukôp singke pun hanjeuet tacok, wahé syedara. Oh, meunan, nyoe. Peue lom tanyoe jak uroe nyoe dari Sabang trok u Maroke. Nyan atra nyan ilèe dikeue nyan surat vaksin boh até nyan beuna lam kantong, wahé syedara. Oh, nyoe, nyoe, nyoe. Oleh karena nyan rakan boh até, nyoe geutanyoe mandum dari Sabang sampoe u Maroke beuna vaksin bèk tameudawa. Nyoe keudilèe rakan boh até lôn pulang laju lé bak nibak syedara. Nyan inoe meunyoe peue-peue nyang lôn tanyong nyan ka lheueh neujaweueb, nyan inoe ka meunan, Teungku. Nyoe. Nyan, meunyoe ka jeuet neujaweueb nyan, kadang. Nyoe. Meunyoe han item vaksin, toh cara tamita jalan supaya rakyat mangat item jak suntik nyan ata nyan. Nyan neuci peugah siat. Meunyoe meunan neutanyong, wahé rakan, nyan kan tapeurab rijang lagée neupeugah meunoe bak geuchik desa. Beutôi. Taajak masyarakat deungon kebersamaan. Oleh karena nyan geutanyoe pun sama-sama tabantu nyoe aparatur negara, ulama, pemerintahan, di dalam pendesaan nyoe ubena trok bak tokoh-tokoh desa. Mari geutanyoe ajak nyoe mandum beuna keusatuan untuk tajak vaksin rijang nyoe supaya ngat jiôh virus corona. Oleh nyan geutanyoe meudoa lom keudeh bak Tuhan supaya nyoe nanggroe wabah nyan beurijang keudeh bubék lé na. Nyoe keudilée meunyoe nyan neutanyong wahé rakan, jinoe lôn pulang bak ureuëng po jeumba. Nya, meunyoe meunan Teungku meunoe, sabab di ureuëng geutanyoe meunoe le that-that macam ka takalon. Nyoe. Alèh nak le bacut pajoh nyoe, pajoh jéh. Nyang bèk pajoh le that pajoh nyang keuseuré keumong. Ya. Teumakot keunong ureuëng-ureuëng inong nyang keunong covid nyang leupah seungsara. Beutôi. Nyan pajoh nyang laén, kira-kira nyang diatur, nyang kira-kira ka lheueh diatur lé keuseuhatan. Ya. Meunan aturan nyang göt takira. Hai beuna tapajoh buah-buahan. Ya. Bermacam-macam supaya geupeugah ngon imun teuga. Beuna tapajoh trok bak sayur-sayuran. Nyan sit seuréng dipeugah lé dinas keuseuhatan. Nyan wahé syedara. Ya, ya. Nyoe keudilée wahé rakan, maka tapeugah peusan nyoe bak mandum masyarakat nyoe beukaim tanyoe sapa. Maka geutanyoe uroe nyoe wajéb tabi peuneusan bak mandum masyarakat trok u peundesaan nyoe keu lagée meunoe tapeugah, wahé syedara. Ya. Mandum taikot segala peuraturan nyang ka diundangkan, bék taceugah dan mubék talangga. Oleh karena nyan, wahé rakan, nyoe sama-sama geutanyoe ajak masyarakat di peundesaan dan pun di ibu kota. Bék lé tameudawa, bék lé tamuprang, supaya tajak vaksin rijang mangat dipe virus keudeh u luwa. Nyoe keudilée dari lôn tuan, jinoe peue teuma na peutanyaan neutanyong, wahé syedara. Meunoe Teungku, sang meunurot ulôn tuan. Ya. Meunyoe tajak keudeh u rumoh sakét, tajak vaksin pih jeuet. Ngon lheueh nyan, até lheueh tavaksin nyan bék tuwoe. Bék tuwoe geutanyoe tabeuet Quran até malam supaya peunyakét covid-19 nyan gadôh ateueh rhueng donya. Ya. Nya meunan. Bék sampoe geutanyoe vaksin mantong hana tameutumpang ngon Allah. Ya. Nyan, hana geupeujiôh ata nyan, tapi meunyoe tatem beuet Quran, peunyakét nyan geuboh jiôh lagoe na keudeh. Nyan pakriban lé Teungku lagée nyan. Nyan mandum-mandum. Geutanyoe apalagi óh malam Jumat, tabaca wirid Yasin lom lheueh nyan, óh lheueh taseumayang jeuet-jeuet kutika, bak aneuëk-aneuëk geutanyoe di rumoh tangga nyoe pun mandum tapeusan, talakée doa keudeh bak Tuhan supaya nyoe virus corona bék na lé, wahé syedara. Ya, ya. Óh lheueh nyan lom, peu kheueh ureuëng-ureuëng pesantren nyoe tika sabe ka geupeugah peungumuman. Nyoe mandum rakyat trok bak di peundesaan nyoe sama-sama geutanyoe meudoa. Ya. Geutanyoe meudoa uroe dan malam supaya nyoe beujiôh rintangan nyoe wabah nyoe bék lé na. Adak tajak keudeh barat seulatan, adak u Sabang atawa u Peudada, ho nyang tajak wahé rakan hana hambatan meunyoe virus nyoe singoh hana lé na. Nyoe keuh bacut treuk dari lôn tuan, inoe peue teuma lom peutanyaan ci tanyong wahé syedara. Nya, meunoe meunyoe ka neupeugah nyan lagée nyan neupeutrang bak ulôn tuan pih sang-sang lôn baca doa. Ya. Teuma meunyoe hana tatem baca doa talakée bak Tuhan, sang-sang ata nyan jiôh mantong, treb mantong jinoe di Aceh Raya. Beutôi. Teuma meunyoe na tameudoa keupada Tuhan, tabeuet Quran, taleueng Quran até malam, kadang-kadang nyang ata nyan adak meukureueng-kureueng tajak dua kali, dua goe tajak vaksin sang ka meumada, Teungku. Ya. Ya. Apalagi nyoe vaksin nyang keuphon dan nyang keudua, wahé rakan, nyoe mandum barat seulatan ka dipeuwajéb nyoe bék lé tanyoe meudawa. Kan kalon nyoe tanyoe tamong bak hotel pih jilakée atra nyan. Tajak bak pesawat terbang, bak bandara pih jilakée atra nyan, wahé syedara. Ho nyang tajak, ho tanyoe meurang, mandum atra nyan peunteng lagée na. Oleh karena nyan rakan boh até, adak meupéng LBT han jeuet taraba. Meubék lé panyang nyoe ulôn peutrang, ka jeuet dari lôn tuan. Nyoe bék lé tasambong sang, wahé syedara. Meunoe Teungku. Di ulôn ka lheueh lôn jak bak keuseuhatan. Ya. Dum umu lôn tuan dipeugah hana lé peue nyan vaksin abua. Sabab ka tuha. Ya. Teuma ilôn hana lôn deungoe sabab ata nyan. Keupeurluan kartu peureulée untuk meujak bak aneuëk agam keudeh u Jawa Karta. Ya, meunan. Teuma nyang keu lôn gisa lôn yue suntik dudoe lheueh nyan. Até lheueh nyan teuma, titab ilôn suntik keudua. Teuma nyang keu lheueh nyan bék lé, teuma na lôn deungoe peugah bak suntik keudua laén that macam peugah. Ulôn nyang keunong suntik nyan peugah Kong that-that nyoe ngon ma syedara. Oh, ma, geuhon that kuah uroe. Meunyoe tingkat keudua keunong suntik di ulôn tuan, teungoh malam raba-raba. Oh, ma. Ya, meunan Teungku. Ha, bukon sayang cicém tiong ateueh tampông dipeugah haba. Nyo. Nyan, teuma lôn peuingat-ingat bak kawöm lôn mandum. Nyo. Nyan hanjeuet han suntik, suntik vaksin nyan hanjeuet han. Sabab teumakot teusingoh-singoh binasa. Jroh. Nyan keuh lôn peuingat meunan. Bèk sabe, bèk sampai plueng keunoe keudeh rijang payah hék Teungku Geuchik dijak mita. Ya, meunan Teungku. Berarti inoe sama-sama geutanyoe jaga mandum-mandum insan nyang ka geuterapkan mubèk talangga. Di Dinas Kesehatan pih sabe dipeugah pengumuman. Aparatur negara trok bak peunasaan nyoe pih mandum bubé raya jipèk pamflet. Ya, beutôi, beutôi, Teungku, beutôi. Bèk lé talangga, mandum sama-sama ureueng nyoe geutanyoe ikuti aturan. Bèk lé tajak muprang sisaboh bansa. Oleh karena nyan, hai rakan meutuwah, nyoe ka jeuet tatôb bagah, nyoe pun uroe ka lheueh asa. Nyang meunan di geutanyoe ucapkan, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi. Pemirsa, masih dalam program Festival Seni Seumapa Aceh. Dan yang terakhir Anda saksikan tadi merupakan penampilan Seumapa dari Sanggar Labang Donya dengan tema vaksinasi COVID-19. Program vaksinasi juga untuk meningkatkan imunitas kita dan tentunya untuk mencegah dari penyebaran virus corona. Selain hal yang harus kita patuhi adalah untuk mematuhi protokol kesehatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Doktorandus Haji Abdul Rahman Ahmad, anggota DPR Aceh. Dalam hal ini, saya ingin menyampaikan beberapa catatan, beberapa perkembangan akhir-akhir ini, bahwa selama COVID ini, apa namanya, melanda daerah kita, Aceh dan juga Indonesia, banyak usaha-usaha kita yang tidak berkembang lagi, nah, terutama di dunia pariwisata. Dalam hal ini, banyak seni-seni di Aceh ini yang seni tradisional yang kadangkala juga masyarakat kita sudah lupa atau tidak pernah mendengar lagi itu bahwa merupakan satu kesenian. Di antaranya, misalnya kita lihat ada seumapa yang sifatnya verbal, tidak dilakukan dengan gerakan-gerakan. Jadi, oleh karena itu, dan dulu sering dilakukan pada saat antar linto, juga pada saat antar dara barô, itu sesama ibu-ibu, ya, dalam menyerahkan dara barô itu dalam bentuk pantun-pantun, atau dalam bahasa Aceh disebut seumapa. Juga begitu ketika antar linto, juga dalam cara menyerahkan linto itu juga disampaikan dalam bentuk pantun-pantun dan juga dalam bahasa lain disebut seumapa. Jadi tarian, apa, kesenian seumapa ini, ya, sepertinya sudah kurang dikenal oleh masyarakat Aceh kita sekarang. Nah, oleh karena itu, saya, apa namanya, selaku anggota DPRA mendukung bahwa kegiatan-kegiatan ini harus dikembangkan, harus digali kembali, dan harus di, apa, dimodifikasi, harus dikembangkan. Artinya, kalau dulu seumapa itu hanya terbatas hanya pada saat mengantar linto dan dara barô, dan juga isi yang disampaikan juga terbatas kisaran seperti itu. Ya, kita berharap pada Dinas Pariwisata itu bisa dikembangkan dengan baik, dipoles, ditambah muatan-muatannya yang sifatnya edukasi, sifatnya pembinaan, sifatnya pengembangan. Nah, di samping itu juga kita lihat bahwa kelihatannya sekarang yang orang-orang yang bisa melakukan seumapa ini juga sudah cukup terbatas atau langka sekali sudah. Itu masih orang-orang yang sangat-sangat senior, yang umur-umurnya mungkin sudah 60 tahun ke atas. Itu pun jumlahnya sangat terbatas. Jadi, oleh karena itu, pembinaan alih generasi itu penting dilakukan. Jadi, sehingga ke depan kita muncul kembali, apa namanya, anak-anak muda kita yang bisa seumapa. Saya pikir seperti itu. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, demikianlah serangkaian Festival Seni Seumapa Aceh tahun 2021 dengan tema The Power of Voice from Aceh yang diselenggarakan oleh Dinas Kebudayaan Pariwisata Aceh dengan tujuan melestarikan budaya tutur Aceh. Dari berbagai grup Semapa yang telah tampil tadi dengan membawakan tema Semapa, budaya, pembangunan, syariat Islam, hingga kehidupan masyarakat Aceh saat ini dan juga vaksinasi COVID-19. Tentunya, Semapa tadi mengandung nasihat dan juga pembelajaran bagi kita semua. Dengan festival ini diharapkan akan lahir generasi penerus budaya sastra lisan tutur Aceh Semapa, sehingga budaya tutur Semapa ini tetap lestari di bumi Aceh kita. Sampai jumpa pada Festival Seni Semapa tahun 2022 mendatang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatuhu, saleuem keu Teungku bak kamoe teuka. Nibak uroe nyoe tanyoe meunyatu, Bapak dan Ibu, Festival Seni Seumapa. Seni Seumapa bèrèh hana ban yang diselenggarakan oleh Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Aceh bèrèh hana ban nyang geutanyoe pandang, oh, di likeu mata.